Айар тыл аҕата, бөлүһүөк Алексей Кулаковскай-Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 145 сылынан суруйааччы аатын сүгэр Таатта улууһун Дьохсоҕон орто оскуолата Россия бырабыыталыстыбатын иһинэн культурнай көҕүлээһиннэри өйүүр Президент фондатын гранын ылбыта. Билигин үлэ-хамнас барыта бу бырайыагы олоххо киллэриигэ туһуланар. Биһирэбили ылбыт бырайыак иитинэн Дьохсоҥоҥҥо бэс ыйыгар саха олоҕун көрдөрөр, сиэри-туому билиһиннэрэр өрөспүүбүлүкэ таһымнаах оҕо ыһыаҕа ыһыллыаҕа. Икки аҥаар мөлүйүөннээх өйөбүл ылбыт бырайыак Өксөкүлээх Өлөксөй Сайын кэлиитэ поэматыгар олоҕуран суруллубут. Саха төрүт дьарыгын сатабылыгар оҕолору уһуйууга ыытыллар хас эмэ сыллаах үлэни сүрүн ис хоһооҥҥо киллэрэн, айылҕаны кытта дьүөрэлэһэр саха олоҕун үс күннээх оҕо ыһыаҕар көрдөрүөхтэрэ. Бу бырайыагы Өксөкүлээх аатынан доҕордоһуу дьиэтигэр өйөөн, ресурснай киинин куратора сүбэнэн арыаллаан, толкуй тобуллан олоххо киирэр. Саха сиригэр олорор омук диаспораларын оҕолоругар биһиги дьиҥнээх саха ыһыаҕа хайдах барарын оҕо хараҕынан көрдөрүөхтээхпит. Бу гран ыламмыт үлэбит өссө кэҥээтэ, эбии күүспүтүгэр күүс эбилиннэ буоллаҕа дии. Ол иһин үөрэммит, наһаа үчүгэй ыһыаҕы ыытарга олох бэлэмнэнэ аҕай сылдьабыт. Бырайыак иитинэн бэлэмнэнии бу дьыл устата түһүмэхтэринэн быстыбакка бара турар. Билигин оскуолаҕа ханна да көр үлэ тиҥийэн-таҥыйан, өрө оргуйан олорор. Хапсаҕай хабыр хапсыһыытын доҕуһуоллуур соруктаах уолаттар күпсүүргэ тыыннаах дорҕоону таһаараллар. Сэргэстэһэ кыралыын-улаханныын хабылык тыксаан оонньоон, илиилэрэ элэҥнээн олорор. Үлэ уруогар кыргыттар саламаҕанаан ситии хаталлар, томторуктары, ыаҕайалары тигэллэр. Оттон уолаттар олбох тириилэрин имитэллэр, туу өрөргө үөрэнэллэр. Бу сатабыл барыта ыһыах иккис күнүгэр көстүөҕэ. Туттарааҕын шоколадтан эрийбитинэн бараҕын. Балыктыырбын аҕыс сааспыттан үлээбитим. Ийэм бастакыбын туохха муҥха дьолбутуттан. Онно муҥхалыга саам интриэнэ диэн ийэтэ тахыыта. Ийэтэ сүрэҕиттэн оннуруга балыктаххарайын ишеба стаҥыл-стаҥылыы. Бүтүн Дьохсоҕун нэһилиэгин хабар бырайыакка оскуоланы сэргэ салалта норуот айымньытын дьиэтэ сүрүн күүстэр. Алгысчыт Афанасий Попов битииһит оҕолору талан, күнү көрсүү, алгыс өйдөбүллэрин кэпсиир битииһит сүрүн хамсаныыларыгар уһуйар. Оҕолорбутугар биһиги дьэ сиэрбитин-туоммутун сүрдээх үчүгэйдик көрөн кинилэргэ бу сахалыы сиэри-туому иҥэрбит киһи диэн күүс-уох биэрэн ыыппыт киһи диэн баҕа санаалаахпыт. Улахан хамсааһыҥҥа ылсыбыт Өксөкүлээх аатын өрө тутар дьохсоҕоттор бүгүн суруйааччы сүдү аатыгар сүгүрүйэн, улуу киһиэхэ анаммыт дьоһун күнү атаараллар. Жанна Бурмистрова, Парасковья Татаринова, Степан Тастыров, Таатта.